Hindi na, stop na na. Tungkutan. Hi guys. Diba? Ito my prank. Hi guys. Nara, kateng dra, idugdi yo. Didi, idugdi. Hi guys, may prank. Nara. Ay, hindi ka nakita. Ito ka na oh. Hi guys, may prank sa galing. Halina ta! Ano ba? Hello. Si TV tadi ato ko. Bibi mo na yung sila. Gagawin mo lagu-lagu kami raro. Bago. Adoy. Ay, nagiso. Yung dala nila. Alam yung dala. Tak. Yung dala. Hi guys, gindala nila guys. Gindala nila. Punta natin guys. Punta natin. Sundot na to. Tapos, nagig ka ron. Sundot na to. Bilisan na. Ano ka mo? Hi guys. Dinala. Pangon, Ang aming prank guys, dinala nila. Yung prank namin. ang dala nila yung cartoon yung cellphone. Prank namin. Budlay kung tigulang ang nagkuha kung nagapundo na. Dala nila yung cellphone. Uy, nagawin yung prank. Dito nila